Mae hi'n tywallt y glaw yma yn y Rhondda heno. A'r bêl yn syrthio'n garedig i Ashley Evans. Cyn chwaraewr Llanelli. Diolch yn sgorio llawer. Wedi werth cynnig yma yna. Danny Williams yn rheoli. Yn dod o hyd i Gibbins. Gibbins yn cael ei daclo. Mae'n syrthio'n garedig i lwybr Liam Eason. Eason yn torri tu fewn. Ac yn tanio. Y golwr yn arbed. O reit yn trio clirio. Mae'n dod o ddiar Cummings. Ac oedd hi'n gyfle gwirioneddol i Bradley Gibbins reit o flaen gol. Drystwch yn yr amddiffyn i Pontypridd. Ac mi ddylie Bradley Gibbins fod wedi rhwydo i'r ymwelwyr. Peniad lawr at Theo Wharton. Wharton, trosedd gan Jamie Veal, ond y dyfarnwr y chwarae rheol fantais yn dda. A dyma Liam Eason isio creu argraff heno yma yn erbyn i gyn-glwb. Eason, mae'n gallu mynd i'r chwith ac i'r dde o honna dros y trawst gan brif sgoriwr y gynghrair. Jordan Knott ar tafliad. Taylor Marsh. Marsh yn gry yn y dacl ac yn cadw'r bêl i Pontypridd. Dyma Daniel Griffiths. Griffiths yn meddwl am ergydio. Arbediad digon hawdd i'r golwr 19 oed John Chesters. O'Leary. Pas lac gan yr amddiffynwr. Dyma Dan Williams yn ergydio. Digon syml i'r golwr, ond Pontypridd yn creu trafferthio'n hunain eto. Samuel Johnson. Gyrru tuag at amddiffyn Llanelli. Yn cael ei anfon yn ôl. Dyma Kieran Lewis yn lledu'r bêl. Llan at Taylor Marsh. Marsh yn codi ben yn croesi. Mae yna ddynion yn y cwrt i Pontypridd. Cummings yn ei thynnu yn ôl. Dan Griffiths ar cynnig. Ac mae'n cael ei harbed yn arwrol gan John Chesters gyda'i droed chwith, dwi'n meddwl. Chydig dros awr wedi chwarae yma. Mae'n gêm gystadleuol rhwng y tîmau sy'n drydydd ac yn gyntaf yng Nghynghrair y De. Jared Wright sy'n trio clirio. Bêl yn cael ei gwyro lawr. Ac mae'n gamgymeriad yn y cefn unwaith eto. A'r tro yma, mae Bradley Gibbins wedi manteisio ac wedi rhoi Llanelli ar y blaen. A Pontypridd wedi cael ei rhybuddio am chwarae yn beryg yn y cefn. A Gibbins yn cymryd i gyfle tro yma. Knott yn ôl at ei gapten Jared Wright. Wright yn mynd am y bêl etraws neg yn canfod Samuel Johnson yn y cwrt. Y Samuel Johnson yn dod â Pontypridd yn gyfartal. Chydig dros funud barodd y fantais i Llanelli. Ac am bas oedd honna, wedi mesur yn berffaith gan Jared Wright. A mi ath y golwr ifanc i'w dde chydig yn rhy fuan falle. Griffiths yn ôl at Knott, y bêl tu ôl i amddiffyn Llanelli. Gerard yn galw ar y golwr i ddod amdani. Mae Johnston di cipio'r bêl ac mae fymryn heibio'r postyn. Johnson bron a sgorio i ail. Blerwch yn y cefn, diffyg cyfathrebu. Dyna stori'r noson. Luke Cummings yn mynd am yn ôl. Joseph Lloyd yn rhoi'r pwysau ar amddiffynwr. Mae drosedd ar Cummings, nagwydd yn ôl y dyfarnwr. Mae Joseph Lloyd i cymryd y tafliad yn sydyn. Liam Eason ar ymyl y cwrt yn ergydio. Mae trwy goese'r golwr. Ydy ni croesi'r linell. Ydy mai. O amdram yma. Liam Eason yn erbyn i gyn-glwb yn sgorio wedi 88 o funudau. Luke Cummings yn mynd i'r llawr yn gyntaf. Oedden nhw'n meddwl fod yna drosedd arno fo. Ond Lloyd yn chwarae'r bêl yn sydyn i Liam Eason a'r golwr druan yn gwneud smonach llwyr ohoni. Liam Eason a'i chweched gol mewn 4 gêm. Jamie Veal os amser i Pontypridd daro nôl eto. Y bêl hir y tuag at y cwrt. Cyffyrddiad gwael yn y cefn. Mae'r golwr wedi dod allan. Mae wedi gollwng y bêl. Mae'n gorffen yng nghefn y rhwyd a mae'r chwiban wedi cael ei chwythu. Ond na drosedd ar y golwr yn ôl y dyfarnwr Joseph Gibson. O chenaid o ryddhad i John Chesters a charfan Llanelli.